Nyiaj hli tawm hmo no. Qhov no yog nyiaj Vij Xas Kas na, nyiaj Vij Xas Kas lawv ib hlis no yog 10 lab na qhov no. Qhov no yog xaaj na, xaaj lawv ib hlis no 5 lab na, 4 lab no na. Tab sis khaj khaj 5 lab tab sis khaj khaj ces lawv 4 lab 8. Qhov no tseg 4 lab rau poj niam ho 8 xees ces yug siv. Ho qhov no no ces yog no nyiaj xaaj thiab kab kos thiab na. Ua ob yam yog no, ces yog no lawv 4 lab tawm thiab, ib hlis 5 lab thiab tab sis mas ua khaj khaj ces lawv ib hlis 4 lab. Ces qhov pem toj no, pem no yog qhov no, 7 lab qhov no. 7 lab nyiaj xaaj na, xaaj koj xaaj npoj na, peb ua koj xav peb txoj hauj lwm na. Txawm tias peb cov nyiaj no mas lawv yam thwj thwj toob na, yus siv los ntawm lub dag zog na, tej zaum peb nplua nuj tsis tau, rau qhov tias peb ua dag ua zog xwb, peb tsis yog ua lag ua luam. Ces peb lawv nyiaj no tab sis mas peb tsis yog ua luam dab tsi ces peb yeej lawv nyiaj li no xwb na. Tab sis lawv li no lawv tau yus kuj kaj siab kawg thiab, tsis muaj npa nham tsis muaj teeb meem dab tsi. Koj laib xuv ntag.